རྫོང་ཁ་ཀློག་ནི། རྫོང་ཁ་ལྷབ་སྦྱོང་། དྲི་ཚིག། Question words. Simple questioning word in Dzongkha. རྫོང་ཁའི་དྲི་ཚིག། What? ག་ཅི། སྙིང་པོ་དང་བྱ་བ་ཡང་ན་བསམ་འཆར་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about things, actions, or ideas. Where? ག་ཏེ། ས་གནས་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about location. Why? ག་ཅི་སྦེ། རྒྱུ་མཚན་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about reasons. Who? ག། མི་ངོམ་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about people. When? ནམ། ག་དེམ་ཅིག་ཁར། དུས་ཚོད་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about time. How? ག་དེ་སྦེ། ཐབས་ལམ་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about manner, method, or condition. Which? ག་དེ། གདམ་ཁ་ཅིག་གི་སྐོར་ལས་འདྲི་ནི། Used to ask about choices from a set. Like and subscribe for more videos.